Pozdrav dragi prijatelji, evo dobrodošli u još jedan video. Kao što vidite danas je kao na sajmu. Evo ne znam da li da vidite ovdje iza. Uglavnom evo nas u jedno lijepo, šta je danas, utorak jutro. Da vidite, evo opet imamo moje radnike koji su jako sretni. Znači danas šta radimo, evo krećemo kod naše Kate. Mi ovo zovemo mali objekat, ali to je kao neka, šta ja znam, kao neki špajz, šupa, nemam pojma. Mislim nije šupa, ne, građeno je, ali je neki špajz, pa ne znam, ima i struju, sve to, nema jedino vode, tako da moglo bi čak biti stane onako, sve živo unutra. Stane sve živo unutra, tako je. Kad to Kata lijepo složi unutra, stane sve živo. Tako da, evo, danas je ona nama našla posao da mi njoj ovo okrećimo, jer ovdje gore, ne znam da li vidite, ali samo malo, aha, vidite one gore tačkice, znači to je bilo od, evo pokušaj broj 2. Te tačkice gore, to je bilo od, mislim da je bilo od šljiva. Kad smo kuhale pa je to malo zavrlo i pošpricalo sve živo. Tako da evo, to nam je danas projekat, idemo ovo sve isprazniti i onda idemo krečiti. Pomažem ja, naravno, jel da pomažem? O, pa vidimo, ja. Hajde idem pomoć. Evo, došla je naša Kata, tako da nismo sad više sami, znači ima nas troje i mi to možemo. Ja vjerujem. Ovo je, šta je ovo? Ja vjerujem u nas. Inače, Kata se je ponovila, kupila evo ovu gumu još, tako da će ići nova guma na pod. Tako da jednom kad to okrećimo i kad stavimo ovu gumu, pa to će biti fantastično. Naravno, nadam se da ćemo danas to završiti, jel? Kakav je plan? Šta, završiti, da. A možemo i sutra, na pola danas, pa pola sutra. Dobro, aj molim te onu korpu. Svi me ignoriraju. Nema veze, evo, idemo sad stvarno raditi. Samo još da vam pokažem evo šta sve stane u jednu stalažu. Ovako. Znači kao da smo na rasprodaji. Evo vidite kako lijepo zeti punica nose vani. Aj duše slatke. Ide to vama, ide, jel da? Ide. Ja. Ovako lijepo jutro, vidite, ona je nama našla finog posla. Uglavnom, evo, sad se smijemo, onako iz svakog ćoška nešto se izvlači. Još ima naravno tu i peć, i frižider i još ona velika zamrzivač. Pa da, i police. Ali dobro, nema veze, bit će to sad super. Idemo mi to sad riješit. I ništa, bolje da prestanem pričati, bolje da idem raditi. Da. Uglavnom, našla sam još nekih stvari koje nisam ni znala, vjerovatno mama zaboravila isto da smo ih imali, kao recimo evo ova mreža, za ljuljat, ne? Tako da, evo, sad znamo da imamo i to, pa možda do idućeg proljeća naštimamo. Ali uglavnom, evo, za sad se čudim svoj količini. Evo vidite kako se deru na mene. Nije meni lagano, nije meni lako, ljudi moji. Nije tebi lako. Eto vidite, treba to slušati. Svaki dan galama. Uglavnom, da, to sam vam htjela reći. Svašta se nađe ovako kad kreneš izbacivati stvari. Dosta stvari koji su potrebljive, nešto ćemo pobacati. I tako, to je to. Idemo sad. Akcija. Treba se pokrivati. Ja. Moramo, znači, priprema je pola krećenja, jel? Pazi tam pauk, nemoj da ga ubiješ. Dobro, neću. Aj pauk izaći. Šekslan. Ja. Ajde, ja ću. Vidite ljudi, ja moram da radim, da snimam, da sam producer, režiser, jel, kako se to kaže, glumac, sve sam ja. I vam kažu meni lako, pa nije meni lako. Evo, sad sam i čistačica. Da dobro pometemo. Ja ne znam je li sezona paukova, ali paukova ima svugdje. Kod nas isto kod kuće. Idući dan već bude paučine kao da niko ne živi, tako da nemam blage veze. Tak. Super. Tako. Ovo je projekat koji mi već sad planiramo mjesecima, a nikad vremena. Pa evo, kako smo sad... Nikad volje. Nikad volje, ja. Ova guma znači ide isto vani, stavit će se nova.
okrećimo. Ovo ćemo sve fino očistiti. Kako se kaže to, reangažirati, jel? I onda će biti kao novo. Tako da onda ćemo ovo koristiti kao ljetnu kuhinicu ovdje kod Kate. Da ne mora kuhati u kući. Tako, to je to. Evo imamo još jednog pomoćnika, jel da? Da. Šta radimo danas? Čistimo. Da, danas čistimo i krećimo. Ajde. Boj. Evo. Kakav boj? Krenilo je. Nuro, kako ide? Kako je, nisam počeo još. Aha, još mete. Izgleda ja nisam dobro pomela. Jel? Nisi, ja. Aha. Ja. Paukova koliko je ostalo. Jao. Ali ja ću pristać. Da, i ti ćeš. Doći ti sad vam protata pripremi. Mi smo otkrili u ovim kutijama još onako puno nekih uspomena, starih slika, onako kasete. Tako da to nam je onako, sad smo se malo ismijali. Ima svašta nešto. Čekaj da vidimo. Ne znam jel se sjećate ovi labudovi. Ovo je nekad bilo u svakoj kući onako za dekoraciju. Tako da baš mi je drago onak kad nađemo nešto tako. Bude zanimljivo. Tako da evo da nismo krenuli ovo raditi vjerovatno to danas ne bi ni našli. Našli smo slike. Našla sam ja slike iz svog kad sam bila prvi razred onako. Tako da to je ono bilo znači 30 godina nazad. Tako da evo svašta nešto se nađe. Uglavnom idemo jel? Da. Da. Ćeš i ti bojiti? Da. Da. Evo, bojit će i on s nama. Tako da idemo to odraditi valjda. Ja mislim da ćemo danas završiti. Kata će nas zadaviti ako ne završimo. Ako kažu da postoji mogućnost kiše, i to jest izgleda stvar, ali mi se još ne damo. Ajde, beži. Evo. Evo vidite kak ga lami na mene. Uglavnom iznosimo iznutra ne znam šta je, guma. Morali smo sve iznijeti na kraju iz malog objekta. Tako da evo, radi se. Ide mi pomoć da ne ga lami na mene, ali sam da vam kažem. Stavljaju ovako, znači novu stazu. Malo je onako, kao laminat će da bude, jel da Katice? Evo, Katica je kako se to kaže, oduševljena. Tako da, Nurči, jesi ti oduševljen? Bez komentara. Evo, napravili smo kratku pauzu da idemo pojesti nešto. Tako da malo, niš posebno, onako krompir i meso, ali ja to obožavam, tako da super. Sad smo uspjeli tačno prije malo kišice da sve unesemo unutra, tako da sad onda možemo poslije mama samo čistiti. I onako malo salate uz sve to i malo kruha i ručak. Tako da onda poslije ručka idemo to očistiti pa da vam mogu pokazati kako to lijepo onda izgleda. Sviđa mi se, stvarno odmah bude onako promjena kad malo to okrećiš i staviš to nešto malo drugčije, bude super. Tako da, evo, strpite se, samo još malo, idemo mi sam malo pojesti. Mogu vam reći kad se ovako čovjek najede, teško je ponovo raditi, ali evo, našu Katicu tu ništa ne smeta. Katice, kako se čini sad što smo okrećili? Ma super, odlično, hvala vam što ste mi okrećili tu. Evo, imamo i novu gumu, tako da sad to brišemo. Unutra je, mislim ne vidi se na snimku, ali je stvarno fantastično. Tako da evo, još jedan... Sad kad ušla unutra možda se bolje vidilo. Pa Jani, ali nisam prije išla unutra. Vidite kak je sad fina do mene kad smo završili posao. Uglavnom lijepo je, stvarno je lijepo, odmah se pozna razlika i neka malo smo se i zabavili i jutro nam je prošlo. Aha, eno našeg radnika, broj 2, vozi kokama. Šta voziš, travu, jel? Evo, vozi kokicama trave, ja moram ići pogledati da li ima jaja. Nisam to danas još pogledala. A ovo sam vam zaboravila od jučer pokazati kako smo mi to napravili. Sad još samo naravno foliju. Uzaršavili smo, tako da ima ovdje još mladog luka, pa taj dio nismo. I tamo ima još 2 paprike i fantastične su joj paprike, tako da to smo još ostavili. Uglavnom onda ćemo tu plastenik, foliju i posaditi za zimu. Evo ljudi, počelo je jako da puše. To je to za danas. Nadam se da ste uživali družeći se s nama. I hvala vam što ste nas gledali i vidimo se u idućem videu. Ćao!